Sikok mangkhor haste gwnangwi akarjak, haini bagwi salbrum manwi khwnwi khokmani koktwma kasui phai tongo. Sal hor nailiya o sikokrok lukurokni nok nogo manwi khwnwi khokbaimani, phiyaba mwtai atai roknobo haino kiriliya o sikokrok. Lukurokni nok nogo manwi khwnwi khokma bai baksa tabuk mwtai nogo habwibo manwi khwnwi rang rok khogwi twlang thango sikokrok. Obo haino koktwma kasui phaikha. Soni mwtai nogo sikokrok habwi rang rok khogwi twlang thangmani koktwma kasui phaikha. Tei o koktwma kasakha Udaipur Khilpara hatio. Tini chasalo phungo hatio baniya khlainai rokni thani achomsano koktwma sokpaio. Soni mwtai nogo tala swbaiwi sikok mangkhorok habwi rang rok khogwi twlang thangmani. Ulo koktwma manwi naina hwnwi Soni mwtai nogo phailaijak hatio baniya khlainai rok. Phaima yagulo kubui kubuino nukphaikha mwtai nokni tala swbaijak tei mwtai nogo tonimani rang bakso hayakeba pranami bakso ni tala swbaiwi rang rok sikok rok khogwi twlang thangkha. আমরা এই শনি পূজার মন্দিরের আমি তালা দেখে গেছি। যাওয়ার সময় প্রত্যেক দিনই আমি 11টার সময় যাই। দোনো শিব মন্দিরে আর শনি মন্দিরের তালা আমি দেখে যাই। যাওয়ার পরে গেছি গা। তো আমি সকালবেলায় এই 9টা, 9:30টার সময় দোকান খুলি। এর আগেই আমার কাছে ফোন গেছে যে শনি মন্দিরের তালা ভাঙ্গা, এই ক্যাশ বাক্স নিছে গা। এর আগেই সকালবেলা কেউ না কেউ আইছে, আইয়া সেটা মন্দিরের টাকাও দিছে, প্রণামও করছে। এই দান বাক্সটা পাওয়া গেছে আমরা ওই কোঅপারেটিভের ফ্লেক্সের সামনে। এই সকালের দিকে ঘটনা হয়েছে, তখন এটা কি করুন, এমন কাণ্ড আর কোনোদিন হয়েছে না। এই আজকে দীর্ঘ 16-20 বছরের মতো আমরা এই পূজা স্থাপিত পূজা, আমরা এই সামনের সপ্তাহে এই বাৎসরিক উৎসবটা করলাম। এই বাৎসরিক উৎসবের এই টাকা তখন তো পুরা লয়ে গেছে। তার কোন জায়গাতে পাইছেন বাক্সটা? এটা পাইতেছি আমরা ওই খিলপাড়া ফ্লেক্সের পেছনে। এটা তো খিলপাড়া বাজার, বাজারের শনি পূজা নাকি? হ্যাঁ, বাজারের শনি পূজা।